E ciao ensemen, bel chi te das aint in chit. E che fas te usche durant tias vacanzas? Stas co? Ni vas pi lunsch? Forsa encunter sit al chot? Te fisses betg sulet chi scappess di frect. Quei fan er ils utschels. Per part sgolan i schizunt enfin en l'Africa. Cur chi vegn pro no pü fraid, s'as preparan üna pruna utschès per l'inviern. Però nö tuots. Al merl e la parüschla blaua per exaimpel stan quia. Sco eir no Grischuns san els sco surviver invierns lungs e fraids. Oters utschès però ston ir davent. Quai perquai chi mangian impustüt scarafatgs ed oters insects. E quels, quels sun d'inviern cun tuot la naiv ed il fraid pütöst chars. Vers süd sgolan per exaimpel las randulinas. Ellas s'mettan d'inviern in tschercha dal chod e perquai toccan ellas pro'ls utschès da passagi. E quels as nomna eir utschès migrants. Propa fascinant pro'ls utschès da passagi es ch'els san automatic ingio chi han da sgolir d'inviern, sainza GPS, kompass o cartas geograficas. Ma eir cura chi's han da metter in viadi sana be precis. Tscherts van sco forsa eir tü fingià al cumainzamaint da las vacanzas da stà vers süd. Al randurel pitschen o al Milan nair van lura fin in Africa. E là stan alura tot inviern. Quels utschès chi van sco prüms van per regla eir ün pa pü lontan. Oters utschès partan pür in settember o october. Quels nu van lura però neir na uschè dalöntsch. Forsa be fin al mar d'immez in Spagna, giò in Frantscha o in l'Africa del Nord. Sco eir no umans ston eir ils utschès minchatant far la posa sün lur lung viadi. Quai per dormir e mangiar ün bel lung verm o ün scarafatg croccant. Davo lur vacanzas d'inviern, cha quists utschès passaintan dimena pü jent in ün lö bel chod, tuornan els lura la prümavaira inavo in Svizra. Lura daja eir quia nempe darcheu avonda da mangiar ed els pon fabrichar lur gnaus e trar sü lur pitschens. Nox vain schon ün detg cletg. Betg? Nox stuain co betg far nara viadis al sid, schi nox vain frect. Allura si vainsa simplamaing star a chesa a chod, giainsa per exaimpel an steiva e liger ün floc codesch. Uschea scu las nossas dus soras chi vain visito quest'emda. Ellas ligian zont gugent e perquai van eir savens en la biblioteca. So, quels cudischs ein ligi. Gianna e Mietta tuornan els uss puspei alla biblioteca e van silla tscherca da novas historias. Buonasera, buonasera. Ellas duas soras san exact tge cudischs che plain ad ellas. Jau legel il pli bugen Abenteuergeschichten, perquai che leu schabegia interessantas caussas els cudischs. Ed jeu legel era bugen cudischs che han da far culla natira d'animals. Ed jeu legel bugen cudischs cun animals, perquei che vai halt bugen animals. Circa ina ga per meins vegnan ellas ella biblioteca per empristar ora novs cudischs. Da sedecider denter tut quellas historias per mo in ni dus cudischs ei buc adina schi sempel. Mo exact pervoi da quei hagi ina biblioteca in pèr avantatgs enviers ina stizun da cudischs. Ins sto era buc quella stizun per exempel encurir in tec pli spert che senza leger in mument aunc. E sch'ins inaga quel che plai e quel quel è sch'ins inaga tschun che plai lu sainza prender forsa per la proxima ga il proxim. Quella ei lu aunc adina cheu. Also buca lu per exempel cumprau el. Poia, la biblioteca ei in flot liug da passentar in tec temps cun leger e far pacific. Ni ch'ins ha cheu la pusseivladad da fuffergnar in cudischs ch'ins cumprass e legess schoc forsa buc. Aschia ein Gianna e Mietta è perschuadidas che ein ina biblioteca tscheu per mintgina e mintgin. E quai seigi in avantatg per affons che lessan entscheiver a leger, ma san aunc buc tgei cudischs che savessen pliger. Ins sa encurir in cudisch Epi sch'el plai tuttina buc puspei turnar, el ei buc cumpraus e stat a casa en scaffa. Ed igl ei CDs ch'ins astga emprestar, DVDs. E jetzt quei ei cool. I dat biaras sorts cudischs. I dat comics pli gross per quels d'affons, legras historias, tristas historias. Ed en general fetschi leger semplamein grond plascher e seigi ina buna alternativa per mirar televisiun. Jeu gess ins fans che perdert, fa plascher, gida encunter schliata luna ed jeu halt insem forsa sin autras caussas che da mirar iPad ni televisiun. Also jeu halt interessant ed ins ha lu lungurus, sche lungurus lu sainza tina leger. Ins va sco en in auter mund, sainza metter avon sez ils maletgs. Gie, quels prend jeu. Oz che mintgina dad ellas ha encuretg dus cudischs, han ellas mo pli da schar dar il bul cul datum da returnar els. Tochen en in meins han ellas poi a peda da schluitar en novs munds da fantasia e historias da dracs, striuns, cavals, gats ni tattas co in bandits. Enzatgi ch'em plai zunt bain gl'aton èn tocca las calocs al god. Las plantas davaintan melnas, oranschas ni cotschnas e tschertas restan simplamaing verdas. Bellezza! Ma per chi en sesez? Quei vain lieu saver da vus oters. Aura semida at il vent al culla culla aua at il sulegl. Pervi da la aria e semida e pervi da e vegn pli cauld, pli freid, lu vegn tgietschen ni verdas. Kälte macht, dass es immer kälter wird und dann kriegen sie am Schluss aber. Em preveda cui vegn pli cauld, lu vegn ina clara colur, per exempel clar tgietschen ni mellen, et cui vegn pli freid, lu vegni per exempel stgir tgietschen ni stgir verd. Betg schlet, bunamain endretg. Jeu er da far enzatgi cul frect. Ea, ma perche vegnan quellas figlias e guglias propa melnas e bregnas gl'aton? Quei sclerinsa uss ensemen. Che es il prüm verd? Dvainta lura jelg e pü tard dafatta brün? Precis, la föglia da la bos-cha. O hai, eir las guoglias dals larschs. Ma perche es quista bos-cha d'inviern, cur chi'd es il pü fraid, gnü traglüt? La resposta es simpla. La bos-cha fa quai per surviver l'inviern. Pigliain per exaimpel appunto al larsch. Sias guoglias sun pü lominas sco quellas da tuot tschess bos-chs. Al larsch es perquai eir l'unic bos-ch in Grischun chi perda guoglias d'inviern. Per furtüna, sch'na füss tes bos-chin da Nadal ün pover frus-cher. Dimena schlaffa al larsch jo las guoglias per nö gnir taglià jo avant Nadal? Na. Sco tuot las plantas verdas han eir ils larschs lur culur verda dad üna substanza cul nom clorofil. Clorofil. Cur chi vegn d'uton ün pa pü fraid, tira al larsch quist clorofil our da las guoglias e til metta aint las raischs e aint il bos-ch svess. Sainza il clorofil vegnan las guoglias perquai jelgas avant chi crodan lura jo. Cun las reservas aint la raisch surviva al larsch eir als lungs e fraids invierns. Ma eir cunter naiveras esa meglder sainza las guaglinas. La naiv nu resta nempe uschè sülla romma e perquai nu rumpla neir najo cur chi naiva ün'eada ferm. Oter sco no umans chi dovrain d'inviern jaccas grossas sun els larschs meglder landervia sainza costüm. Dimena gnü traglüts. Oh, tge cletg che ter nox cristians ün po oter, ha? Bun, che fissi sto di mini sguard per oz, az giaveschan che una bella seira e Elin, spetta svelt. Alch n'haja amo. No tscherchain amo d'üna tia buna idea, tia visiun pel futur, tes disegn o tes text, tia ögliada aint la cucla da vaider. Lascha sgolir tias pü narras fantasias. Oh, engraz, Tinette, i crei chi ossa oni bain chapia perche chi vo. I va per la nossa gronda concurrenza. Fo er te cun e malegia ni scriva a nox tot las informaziuns cattas te sen rtr.ch uffants. E cun ün po cletg ist er te forsa giò bain dalunga ter nox co al Minisguard al studio. Godè las vossas vacanzas, faschè gartegier e enfin la proxima. Ciao ciao insemen!